La rencontre des 7 animaux. Aigle-corbeau, long discours, raclement de gorge. Caca. Je suis un corbeau. On me dit noir. Mais, mon frère, ma couleur noire est tout à fait naturelle, aucune crème éclaircissante ne fonctionne. Les villageois pensent que j'annonce la mort. Suis-je le facteur de la poste? Quand quelqu'un meurt, on m'appelle et on dit que le coassement du corbeau porte malheur. Oh là là, en fait, je cherche juste du riz et du gruau. Encore une chose. L'histoire dit que je suis un oiseau intelligent. Un jour, par une chaleur accablante, j'ai écouté et j'ai vu que le niveau d'eau dans la cruche était bas. J'ai utilisé mon intelligence pour lancer des roches et puiser de l'eau. C'était écrit dans le livre. Mais la vraie histoire, c'est que dès que l'eau est montée, une grenouille a bondi et m'a poussé, j'étais trempé et seul. Pourtant, les enfants lisent encore. Le corbeau est un oiseau intelligent. Caca. Ha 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 ha. La longue fierté de l'âne. Âne, émotion plus rire. Je suis un âne. On me traite d'idiot. Si quelqu'un a de mauvaises notes à l'école, le prof dit, t'es un âne. Mais mon frère, si j'étais niaiseux, pourrais-je transporter du riz, du blé, du bois, des briques toute la journée? Je porte le poids des montagnes sur mes épaules, mais tous les succès appartiennent aux chevaux. Mon front est vraiment mauvais en histoire. Au marché du nabab, au mariage, on me décore de tambours et de fleurs. Je comprends aujourd'hui que je suis marié. Mais à la fin, je vois que le marié est un cheval, et que je ne suis qu'un véhicule. Autre incident, si je chante une chanson une fois, les gens rient et se roulent par terre. Mais ai-je un micro dans la gorge? Ma femme dit que quand je chante, toute la forêt se réveille. Mais on dit, les ânes braient. Oh, que je souffre, et pourtant je suis un imbécile en histoire. Blague Tépanie de la chèvre. Chèvre, 3 minutes. Bébé, je suis une chèvre. Tout le monde se moque de moi. Bébé. Mais vous savez, j'ai été le premier à donner du lait aux humains. Les vaches étaient encore sauvages à cette époque-là, on ne pouvait pas les toucher. Dans l'histoire, je suis le premier animal à donner du lait. Mais les gens se moquent de ma barbe. Ils disent, la barbe d'une chèvre se balance-t-elle et chante-t-elle? En fait, c'est le temps de brasser la barbe. Laissez-moi vous dire une autre chose amusante. Les gens me trouvent vraiment stupide. Mais une chose que je fais est connue mondialement. Je peux escalader des montagnes comme un hélicoptère. Quand j'arrive au sommet, je me tiens dans une telle pose que les gens d'en bas pensent que j'ai conquis l'Everest. Ha ha ha. Mais quand je tombe entre les mains d'un renard, je suis une mauvaise personne. C'est écrit dans toutes les histoires de l'histoire. Le renard est intelligent, la chèvre est stupide. Dis donc, papa, je suis tombé dans un puits par erreur, alors je serai stupide pour toujours. La ruse du renard. Renard, renard, l'air rusé. Ha ha ha, je suis un renard. Tout le monde dit intelligent quand on entend mon nom. Dans l'histoire, je suis le symbole de l'intelligence. En fait, si j'étais pas là, il n'y aurait pas d'histoire. J'ai lancé du fromage de la gueule du corbeau. Le corbeau est allé chanter, je l'ai mangé. J'ai demandé à la chèvre de descendre dans le puits, je suis ressorti et la chèvre s'est retrouvée piégée. Mon nom est gravé dans toutes les pages de l'histoire. La ruse du renard. Mais à vrai dire, je fais semblant d'être intelligent. Je tombe souvent dans des pièges. Une fois, en essayant d'attraper un canard, j'ai mis le feu à ma queue. Les villageois ont ri et ont dit, le renard intelligent est devenu un imbécile. Pourtant, tout le monde pense que je suis le cerveau. La peur et le cri du tigre. Tigre, tigre, rugissant solennellement. HMM. Je suis un tigre.
La forêt tremble quand je rugisse. Historiquement, on m'appelle le roi de la forêt. Mais mon sort est très sombre. On m'a tellement chassé que je suis aujourd'hui presque éteint. Tout le monde a peur de moi. Mais moi-même, j'ai très peur. Quand les tambours résonnent, quand les feux d'artifice explosent, je me bouche les oreilles. Une fois entré dans le village, les tambours ont commencé à résonner, et je me suis enfui, terrifié. On disait, le roi s'enfuit, terrifié. Autre incident, on chante à mon sujet. Le tigre arrive, le tigre arrive. Mais dès que je suis entré dans le village, j'ai vu tout le monde debout avec des bâtons. Alors je me suis demandé, suis-je le roi ou le sont-ils? Le plaisir innocent de l'éléphant. Éléphant, éléphant, sérieux, lent. Je suis un éléphant. Tout le monde me voit comme un symbole de force et de sérieux. Les rois m'ont utilisé comme véhicule et m'ont utilisé dans les guerres. Mais ma vraie nature est innocente. Un jour, je suis entré au marché et je suis allé dans une boutique de bananes. Le marchand m'a dit, « Donne-moi de l'argent. » J'ai répondu, « Quel argent? J'ai pas de portefeuille. » Les gens ont ri. Un autre jour, j'ai joué avec une branche d'arbre, pensant que c'était un bananier, et le bois est resté pris dans ma bouche. Tout le monde a dit, « Les éléphants sont des animaux intelligents, mais ils ne font pas la différence entre les bananes et le bois. » Pourtant, il y a tant d'histoires à mon sujet dans l'histoire. Dieu Ganesh, un éléphant de guerre, une procession festive. En fait, je veux juste prendre un bain en paix et m'asperger d'eau. La victoire de la voix du faucon. Oiseau faucon, chant, long sourire. Faucon, je suis un petit oiseau, mais ma voix est tellement forte qu'elle réveille les rois. Des poètes ont écrit des poèmes sur mes chansons. Je suis petit, alors tout le monde me croit faible. Mais j'ai fait danser même le renard et tromper le tigre. J'ai dit au tigre, « Attache ma queue. » Il l'a attachée, s'est sauvé et est finalement tombé dans la boue. Les rires dans la forêt ne cessaient pas. On croit que petit veut dire faible. Mais quand on entend le nom du faucon dans l'histoire, tout le monde sait que même petit, il sait faire de grandes choses. Je chante, les corbeaux croassent, les ânes rient et les chèvres bêlent. Alors, dans l'événement d'aujourd'hui, je suis la vraie vedette. Peu importe l'histoire, notre vraie survie est dans l'histoire du rire. Ha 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 ha.